Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci tuany, bi ci moc like. Ki bi notification bell bi ci tuany kɛ mi ca duɔr upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa, cä ben kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kä go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn share information ɛmɛ. Min go̱o̱rɛ lar, yɛn diaal, yɛn ni diaal tin te kä Nasir, wä kä Ji̱kmi̱i̱r, bä kui̱c ɛmɛ. Ti kɛ gat ti ca kuany, ti ci jiɛn te, ti la gat. Tha̱a̱ŋ kɛ ri dhɔl cop bäkɛl. Ca moc kɛ yio̱w. Cikɛ wäkä matar, wä kɛn ja̱ŋ wä kɛn go̱o̱r bakä naŋ kɛ wä lam. Bi dec kulɔ jiɛn, bɛ kulɔ ben kä Nasir kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bia ciɛɛr kɛ pɛth. Ɛn ba, ɛn but mi bi jiɛn, mi jiɛn kä Ji̱kmi̱i̱r, ki jiɛn kä Burɛ Biey. Ɛ rɛɛt ɛ Nasir piny, kä te ji̱ kɛ ja̱ŋ. Waŋ jɛ but mɔ, a ci kɛn. Wanɛ jɛ ko̱n ɛ bia mɛl lɛ diɛn ɛ bia lat. Information ɔ go̱o̱rɛ jɛ nɛn bi kɛn ŋal jɛ kɛn diɛn. Cikɛ jiɛn te ci kɛn jäl kɛn kɛ yio̱w wä kɛn ja̱ŋ wä kɛn kɔk. Naŋ kɛ bi kɛn kɛ naŋ kɛ jɛ rɛy yiëë, thilɛ gua̱dɔŋ bi kɛn kɛ naŋ kɛ jɛ. Kɔ ci kɛn bi lɔŋ mi kap kɛn kɛ wi̱diɛn. A thilɛ but mi jiɛn. Mi ben Nasir piny kɛn Ji̱kmi̱i̱r kɛ Burɛ Biey ɛ jɔc ko̱n ɛn te ja̱ŋ rɛydɛ. Ɛ jɛn information wä käm nɛ yɛ. Mi naŋ kɛn ɛ kɛn ɛ kap kɛ nhial. A kɛ ci wä kɛ rɛy yiër. Kɛ nɛy tɔ̱ni wä kɛn lor ja̱ŋni ti bi kɛn kɔn bä näk kɛ kɛ. Information ɛmɔ clear. Kɛ mi ci jɔɔc kɛ thokdɛ. Kamɛ nɛy yɛ kɛ go̱o̱r ɔ bia ŋa̱c yɛn diaal. So kɛ mi ci jɛn ɛmɔni kua ciɛ dɔ̱ŋ bi ram tekɛ Nasir kiɛ ram te wi̱nith mi tekɛ internet kiɛ dɔ̱ŋ tiɛ gua̱th tiɛ thi̱n ɔni bɛ information ɔ bɛ jɛ. Canɛ jɛ wän kɔn ɛn banɛ share kɔn diaal. So ci lɔc tɛth. Ruacɛ piath ɛlɔ̱ŋ kɔ ta̱k gua̱a̱ lat canɛ nhök ɔ dee na ruacɛ gua̱a̱. So go̱o̱r ɔ ba lat yɛ kɛn kɔn dhɔŋ. Na cikɛ cok kä matar. Kakä matar tɛ. So kɛ gua̱a̱ tɔt yɛ wa̱i̱ ŋa̱c mɛn hotel tekɛ thi̱n mɛn ciöt kɛn wa̱i̱ ka̱m bä luny kä live nyɔk ba bä lat yɛ. So jɛn mi ciɛ na mɛn go̱o̱r ɔ ba share ɛ kɔn cɛ dhɔŋ. Ɛn ɛ but bi jiɛn wä dee jiɛn kɛ ja̱a̱n ŋa̱c ni yɛ kɛ duŋ ja̱a̱n. A waŋkɛ. Warɛ cä ŋäc yɛn puɔ̱nydɛ kuan bo̱o̱t a waŋkɛ kɛ lɛw bo̱o̱t. Mɛni kɛn ɛ ite rɛydɛ. So jɛn lɛr ɔm bä kam yɔŋni bia tekɛ mal.